Ntsws qhuav ces tus tsob nrov tsi? Tshuaj qab nplooj dawb yom. Tshuaj qab nplooj dawb. Ces lawv yeej muaj muag tom tej tab laj no yom. Ces tus ntawd xab phob coj los haus tiag, coj los rhaub haus los coj los ua cas? Rhaub haus dua xab phob tib yam ntawd. Ho ntsws qhuav, vas nab lauj twb yog ntsws qhuav ne. Ces mam li mus khawb tus pos tswb npua. Vas nab lauj no mas, tias koj lub ntsws no na, tsis xam maj yuav muaj zog li. Koj lub ntsws oj phia lawm na, hu tau tias ntshav dawb ntawm koj ces nws tsis xam maj yuav mus vias tawm tau li. Ces koj cov ntshav dawb ces tsis khov ua noog qeev na. Ua noog qeev. Ces koj lub ntsws los ntshav dawb tsis muaj nyob hauv, muaj tsawg tshaj plaws. Ces koj mus khawb tus cag xwb, tus cag pos tswb npua ib yav luaj ntiv tes. Luaj ntiv tes no koj phua ob yav diam, ob sab diam. Nws ib iab los? Nws ib iab hob hob ntsim ntsim. Ib yam yus noj cov txiv ntawd yom. Ces ib yav luaj ntiv tes no ces tsis xam maj hais tias ua tau ib lauj kaub. Ces koj yuav tsum phua ib nrab xwb no. Ces coj los tim nrog rau lub hauv paus zaub ntsuab tswm liab ntawd. Ces lub hauv paus zaub ntsuab tswm liab ntawd los yeej phua ib nrab thiab xwb los yog koj khawb kiag? Yog cov me me, cov niag luaj ntiv tes no xwb ces peb lub hauv paus mas. Peb lub hauv paus. Cov me me luaj ntiv tes no peb lub hauv paus. Muab thaum yog khawb hauv paus no muab thaum yuav tsaus ntuj los thaum sawv ntxov? Thaum yuav tsaus ntuj los yom? Tsaus ntuj los tau, sawv ntxov los tau. Ces koj muab tau los txog ces tej lub loj loj ces koj phua ua ob sab, cov me ces muab peb lub, koj xum yav cag pos tswb npua no. Coj los rhaub haus yaj nkaus. Ho tus niag suab ntug ntawd ne, niag suab ntug ntawd yog xab phob kho raum thiab uas laj tham phiv nais tus yom? Nais tus. Ces coj los rhaub haus, pos koj tib rhaub haus ib yam nkaus yom? Hu tshuaj ces nws mus no, koj haus tag nrho koj lub cev zoo kiag xwb tso plhuav tseg. Yog txhob haus toj. Tshuaj ntsuab mas tsis zoo li yam. Tshuaj koj haus tias haus zoo lub tso tseg, nchuav pov tseg, koj tias khuv xim cov pos tshuaj ces koj muab ziab tshav khaws cia. Tshuaj ntsuab ces nws li ntawd thiaj qhov zoo. Dua li lwm yam tshuaj ntxiv ne? Lwm yam mas muaj ntau. Lwm yam kho tej nyuag mob tes mob taw paj doos qhob, tej ntawd koj ua txiv nyaj koj kawm laib koj kho me ntsis thiab. Tej ntawd ces lab npau txheeb paj xaj na. Ua neeg nyob ces koj tsum kho leeg kom muag, tes rau nqaij leeg kom muag. Tiag. Ces nws tsis koj tub koj thauj rau koj qhob na. Yog hais tias koj no koj yeej tsis paub tshuaj tsi na, koj no xab maim puag thaum koj niam koj txiv yug koj los muaj plaub tsib caug xyoo no, koj tsis paub siv, koj tsis paub pab koj xu ka phaj ces tes taw txhav leeg txhav nqaij. Yog nqaij nws thwm hais tias nqaij tsis npas na. Koj cov nqaij no ces nws zoo yam lub paj na. Koj cov nqaij no ces nws txawj npas no, txawj su pab koj tib na. Txawj su tej pob txha no los txawj su lawm yom. Tej leeg, yog koj nqaij, koj leeg, koj tawv, nws tsis khub tsis mob tsis phaj nyaj, txhua lub sij hawm nws npas tas li na. Ces ntawd ces lab npau, lawv tias lab npau cov lab cov no mus vias tau zoo no yom. Pov ka tib, tsis mob tes tsis mob taw tsis mob leeg. Yog hais tias koj tsis txawj txuag yom, xus mus hais tias koj ib ce txhav tas, tes taw txhav tas, mob leeg, nqaij txhav tas, pw tsis xa sawv, mob ib ce, mob ib ce nruj nreem, mob ib ce mloog tsis taus li. Qhov no ces koj pav tsis tau koj xus, koj tsis paub pav. Ces mus muab tus tshuaj. Ntshav qab zib yuav txeem, luj kab phob yuav txeem, siab ntsws yuav txeem. Yuav mob nyuj mob tes nees mob taw tuaj lawm yom. Rau tias thaj loos nkag tas, khes mis nyob hauv nws xab xom rau koj cov nqaij cov txhav tas. Ua neej nyob yog thaum koj muaj dag muaj zog koj haus cawv ntsis ntshai leej twg, nqaij tawv ntsis ntsees tias kuv tsis yuav qhov zoo nrog, kuv yuav qhov ntsis ntsees. Nqaij tawv ntsis ntsees li no, tshav tuaj hnov kub, cua txias hnov no. An nib khaum vaj koj xu kas phaj lob na. Ho yog hais tias cua tuaj los tsis nkag thoob koj lub cev, tshav kub tuaj los tsis thoob koj cev, koj tsis lob os, koj khub nqaij khub tawv na. Tsis hnov kub tsis hnov no hais no xwb yom. Ho koj pw tsis tsaug zog li thaum koj nyuam yaus yom, koj mus tua nas tom tej teb koj mus yos, koj tom tej teb ua cas lam ib ntus pob zeb koj pw tau ib hmos kaj ntug. Koj tsis nrhiav chaw phem, koj tsis nrhiav chaw zoo pw. Ib tug nqa, ob tug nqa xwb los pw laib na yom. Ob tug nqa pw laib, koj muaj peb zeb tiag taub hau xwb pw laib tsaug zog. Tshuaj mas muaj ntau tsav ntau yam. Tab sis txiv tub mas kuv ncaj xav kom yus xub kub phaj nyw mas ncaj txhob muaj txiab muaj nkeeg. Mob qhov twg tuaj koj tsum phua pha tej laus, phua pha yus niam yus txiv na. Kuv mob no thaub, seb vib thi kas no keb qhais li cas, luag hib kho thaum lub sij hawm mob thaj thi. Koj no koj pom leej twg yom, mob ciaj khaub tag ntsej muag daj rhuv, nkag cuj caw, noj tsis qab pw tsis tsaug zog mam li haus tshuaj keeb siab kawg kiag. Qhia me ntsis cov tshuaj, qhia me ntsis cov tshuaj nim no zoo tes zoo taw ntawd lauj. Cov tshuaj zoo tes zoo taw ntawd. Tes taw muaj ntsis tsis tshua muaj zog hais no xwb pab. Muaj ntsis txhav. Tshuaj, koj twb phim tas los los? Tshuav niag dab mus kais li, niag dab mus kais li los Mes Kas los los? Tshuav dab txoov kais li, tshuav txiaj. Koj phim tsav yeej ne, tsav yeej ne, dab ntxoov kais li ne, tsav nyiaj li ne, txiaj foom li ntawm no haj tab no. Phim plaub daig no ntxiv. Cov ntawd, cov ntawd mas kuv qhia koj na, kuv tiag tshuaj kho leeg. Cas, peb tshuaj npaj thau leej kho leej. Tshuaj kho leeg, vib thi nyaj nyaj teb chaws no mus kha muaj yom. Koj ib ce txhav tes taw txhav tes taw ntuj. Tab sis yam tshuaj no mas nyuaj nyuaj tiag tiag. Koj mus txiav cov niag hmab kua mis, cov hmab txiv kub ntas na. Hmab txiv kub ntas. Pem tej qaum tsev pem koj mus, cov nplooj ci ci yeej yeej ntev ntev ne yom. Koj mus phav kiag de kiag daim nplooj xwb ces kua mis mas dawb paug ho koj mus lov kiag nws tus kub ntas ntawd xwb kua mis dawb paug. Cov hmab txiv kub ntas ntawd. Koj mus lov kiag nws suab los rau koj da ces huab yuj. Cov hmab ntawd mas ntsim ntsim os, koj txhob pub nkag qhov muag. Qi muag. Qi muag da xwb ho. Qi muag tsau. Hmab txiv kub ntas. Ua ntawd mas na. Kuv tas kuv los nrad los kuv mus no ntawd na, los ntsib txiv los thiaj li los nrog txiv tham si.